kwananga zito zose mwana belele wati yeyela za kwananga zito zose waka yeya tupilake waka ula kuziolako pakukoma waka yeya tupilake waka ula kuziolako pakukoma mwana belele wati yeyela za kwananga zito zose mwana belele wati yeyela za kwananga zito zose ala risa pampinjika omo iyo wakasuzi kila ise ala risa pampinjika omo iyo wakasuzi kila ise mwana belele wati yeyela za kwananga zito zose mwana belele wati yeyela za kwananga zito zose apo like za chilao omo iyo wakasiti kila nati apo like za chilao omo iyo wakasiti kila nati mwana belele wati yeyela za kwananga zito zose mwana belele wati yeyela za kwananga zito
zose topa zake ndizondimba umo zakwa nangazitu zikupila topa zake ndizondimba umo zakwa nangazitu zikupila mwana mbelele wati yeyela zakwananga zituzo semana belele wati yeyela zakwananga zituzo se apo likis zachilao umo iyo wakasiti kilanati apo liki zachilao umo iyo wakasiti kilanati mwana mbelele wati yeyela zakwananga zituzo semana belele wati yeyela zakwananga zituzo setamanda sinalanu tiamika kukoma mtima kwanu titamanda sinalanu tiamika kukoma mtima kwanu. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amen, tikweseka sinalanu tiamika kukoma mtima wanu tikweseka sinalanu tiamika kukoma mtima wanu. Hallelujah, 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 amen, hallelujah,
lanu tiyamika kukoma mtima kwanu titamanda zina lanu tiyamika kukoma mtima wanu. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 amen, hallelujah. Titamanda zina lanu tiyamika kukoma mtima kwanu titamanda zina lanu tiyamika kukoma mtima wanu. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, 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 singing hallelujah, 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 amen, hallelujah. Bopempera benoli bopempera kuti ambuye ndili muno ndifuna ndive mawu anu. Ambuye kandiyankhuleni masana ano, ndakonzeka ndasekula mtima wanga kuti ndikumveni mukuyankhula, ndikumveni ndimve mawu anu. Pempera ambuye ndifuna kumva mawu anu. Nthawi yapamwamba ngati ambuye ndakonzeka ndifuna ndikamve mawu anu. Yankhulani ndi moyo wanga, yankhulani ndi mtima wanga mu dzina la Yesu Khristu. Pempera ambuye yankhulani ndi moyo wanga, ambuye yankhulani ndi moyo wanga. Pray. Ndipo Mulungu akuyankhula, Mulungu akuchitira mu dzina la Yesu Khristu. Pempera ambuye yankhulani ndi moyo wanga, yankhulani ndi moyo wanga masana ano. Mawu anu ndi machiritso, ambuye ndichiriseni ndi mawu anu. Mawu anu ndi mamasulidwe, ambuye ndimasuleni ndi mawu anu. Mawu anu ndi machiritso, ndichiriseni ndi mawu anu. Pray. Kodi chalichi ndi chani? Nanga chifukwa chani ukuyenera kukhala ndi chalichi? 1 Korinto chapter 3 verse ya 16. 1 Korinto chapter 3 verse ya 16. Akuti kodi inu simuziwa kuti inuyo ndinu nyumba ya Mulungu,
chifukwa chani muli nyumba ya Mulungu? Akuti chifukwa cha Mzimu wa Mulungu amene ali mkati mwanu. Mawu apa kutiphunzitsa kuti nyumba ya Mulungu ndifeyo ngati anthu. Akuti nyumba ya Mulungu si chibuilding yayi, nyumba ya Mulungu si chinyumba choti ukalowemo yayi, koma kuti nyumba ya Mulungu ndifeyo ngati anthu. Bola ifeyo tili ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwathu. Ngati tili ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwathu, ndiye kuti ifeyo ndife nyumba ya Mulungu. Ambuye Yesu akamakamba za chalichi samatanthauza chinyumba chomwe ifeyo timatanthauza, samatanthauza building imene ifeyo timamanga, koma amatanthauza kuti anthu amene ali ndi Mzimu wa Mulungu iwo ndi chalichi kapena kachisi wa Mulungu. Paulo amayankhula akuti kodi simukuziwa kuti inuyo ndinu kachisi wa Mulungu? Chifukwa chani? Chifukwa cha Mzimu amene ali mkati mwanu. Ngati muli ndi Mzimu mkati mwanu, mu mtima mwanu, muziwe kuti inuyo ndinu kachisi wa Mulungu. Kwa Mulungu chalichi ndi anthu. Ndipo Ambuye Yesu akunenesa m'mawu awo akuti pa tsiku lomaliza ndikubwera kuzatenga chani? Akuti ndikubwera kuzatenga chalichi langa. Kusonyeza kuti chalichi kwa Mulungu ndi iwo amene ali ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwawo, ndi iwo amene ali ndi Mzimu wa Mulungu. Akuti amenewo ndi kachisi wa Mulungu. Ndiye Mulungu akubwera kapena Ambuye Yesu akubwera kuzatenga iwo amene ali kachisi wa Mulungu, akuzatenga chalichi lawo. Funso langa ndilakuti kodi chalichi lako wamanga? Kutanthauza kuti chalichi si chinyumba chomwe tikuchiona chayi. Akuti chalichi ndi anthu. Akuti tili pa dziko lapasi kuti tikamange anthu, tikamange machalichi, osati zimabuilding, osati zinyumba. Akuti imeneyo si chalichi chayi, ndi chinyumba chabe, koma chalichi ndi anthu. Chimene Ambuye Yesu akufuna kuti timange anthu amangidwe akhale akachisi, akhale ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwawo. Ndiye kuti iwowo ndi okonzeka kuti azatengedwe. Ambuye Yesu akubwera kuzatenga chalichi lawo. Kusonyeza kuti pamalo pamene tikunena kuti apapa pali chalichi, ndi chalichi ngati Mzimu wa Mulungu ukupezeka pamalopo, ngati Mzimu wa Mulungu ukupezeka mwa anthu amene ali pamalopo. Building sopano ikatchedwa chalichi. Chifukwa chani? Building ikatchedwa chalichi ngati ili ndi akachisi mkatimo, ngati ili ndi anthu amene ali ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwawo. Chifukwa Mzimu wa Mulungu ndi umene umaonesa kupezeka kwa Mulungu, kapena Mzimu wa Mulungu ndi umene umaonesa kuti apapa pali Mulungu. Ndiye kuti ngati pali Mzimu wa Mulungu pali chalichi, ngati pali Mzimu wa Mulungu pali nyumba ya Mulungu, ngati pali Mzimu wa Mulungu ndiye kuti pali a living church. Zilibe kanthu kuti anthu amene ali pamenepo alipo anthu angati, komano ngati anthu amenewo ali ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwawo, ndiye kuti building imeneyo ndi kachisi wa Mulungu, kapena building imeneyo ndi chalichi. Mateyo chapter 18 verse ya 20, Ambuye Yesu amayankhula akuti pajatu pamene awiri kapena atatu asonkhana m'dzina langa, ineyo ndili nawo pomwepo. Akuti pamene awiri kapena atatu asonkhana mu dzina langa, akuti nanenso ndili pomwepo. Kutanthauza kuti zilibe kanthu kuti anthu amene asonkhana alipo 10 kapena 100 kapena 1000, komano ngati anthu awiri kandi atatu asonkhana mu dzina la Yesu Khristu, kapena anthu awiri kapena atatu amene ali ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwawo, akuti pamenepo ndiye kuti pali kupezeka kwa Mulungu. Ngati pali kupezeka kwa Mulungu ndiye kuti pamenepo ndi nyumba ya Mulungu, ndi kachisi wa Mulungu, kapena chalichi. Haleluya. Ambiri mwa ife sitimazindikira kuti kodi chalichi ndi chani, sitimazindikira kuti kodi chifukwa chani ndikuyenera kuti ndikapezeke ku chalichi. Ndi chifukwa chake ambiri sitimapita ku chalichi.
ena mwa ife sitimazindikira kuti tchalichi ndi chani. Sitimazindikira kuti tchalichi ndi ifeyo ngati tili ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwathu. Timaona ngati kuti tikupita ku tchalichi pamene ifeyo ndiye kachisiyo. Ngati weyo siwe kachisi ndiye kuti sukupita ku tchalichi. Malo amenewo sakhala tchalichi ngati anthu amene opezeka menemo alibe Mzimu wa Mulungu. Akuti ndinu kachisi wa Mulungu chifukwa cha Mzimu umene uli mkati mwanu. Ena tili ndi mafunso akuluakulu okhuza tchalichi. Funso loyamba ndi limene tamva apapali kunena kuti tchalichi ndi ifeyo anthu. Tchalichi si chinyumba. Tisakonde chinyumba chicha, tisakonde building icha, komano tizikonde ifeyo. Ngati nyumbayo sikuoneka bwino, akuti tisayililire ayi, komano tizililire ife tomwe, chifukwa kwa Mulungu tchalichi akuti ndi ifeyo. Kodi ndife kachisi wa Mulungu? Chifukwa Ambuye Yesu akuti akubwera akuzatenga tchalichi lawo. Kodi tchalichi lawolo ndiweyo? Uli ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwako? Akuti uli ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwako ngati ukuchita mawu. Ndiye kuti Mzimu wa Mulungu ali mkati mwako. Ndiye kuti nawenso ndiwe kachisi wa Mulungu. Ambiri panopa tayika mtima wathu kwambiri pa chibuilding kuti ineyo bora azinditcha kuti ndimapemphera uko, bora azinditcha kuti ndimapemphera kuti nyumba chija osati nyumba iyo. Chifukwa chani? Ndiye kuti maso athu kapena mtima wathu tawika pa chibuilding, komano Mulungu Ambuye Yesu akuti tiye timange anthu, tiyapange anthu akhale chani? Akhale kachisi wa Mulungu. Haleluya. Tanena kuti nyumba imene kutchedwa tchalichi kapena building imene sopano mwayamba kuitchula kuti imeneyi ndi tchalichi, ndiye kuti ili ndi anthu amene ali ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwawo. Ili ndi anthu amene ali makachisi a Mulungu. Akuti pamene pali akachisi awiri atatu, pamenepo pali nyumba ya Mulungu. Pamene pali makachisi awiri atatu, pamenepo pali tchalichi. Zilibe kanthu anthu alipo ochepa, komano ngati Mzimu wa Mulungu uli mkati mwawo, pamenepo pali tchalichi. Nanga chifukwa chani wina aliyense akuyenera kuti akhale ndi tchalichi? Ambiri mwa ife timapita ku tchalichi kuti pa tsiku lomaliza lija, pa dziko lapasi azatikumbukire. Ndichifukwa chake manena kuti koma ineyo ndikhale ndi tchalichi, ndizipita ku tchalichi. Timafuna kuti pa tsiku lomaliza lija tikafa ati azatiimbire, pazakhale mapemphero. Ndiye chifukwa chake matani timapita ku tchalichi, timalimbikira kumapita ku tchalichi. Akuti chifukwa chimenecho ndicholakwika. Tisakhale ndi tchalichi kupangira kuti pamawa azalalikire, nanga akamazalalikira munthu oti sanatembenuke mtima, akamazalalikira munthu oti sanapulumutsidwe, pali phindu la mtundu wanji? Timaopa siku limene thupi lathu latani lagonja, koma sitimaopa siku limene mzimu wathu ukaponyedwe mu moto. Kodi chifukwa chani ukuyenera kuti ukhale ndi tchalichi? Yohani chapter 17 verse ya 4. Ambuye Yesu amayankhula kwa Atate awo, kwa Mulungu, akuti ndakulemekezani, ndakupasani ulemu. Chifukwa chani? Akuti ndasiriza ntchito imene munandipasa. Funso langa kwa iwe ndakuti kodi ntchito imene Mulungu anakupasa ndi ntchito yake itiyo? Sungaziwe ntchito imene Mulungu anakupasa kunja kwa tchalichi. Ukuyenera kupezeka mu tchalichi kuti ukaziwe ntchito imene Mulungu anakupasa. Ngati sikupezeka mu tchalichi, ndiye kuti sukaziwa ntchito imene Mulungu anakupasa. Ngati sukaziwa ntchito imene Mulungu anakupasa, ndiye kuti chokhalira pa dziko lapasi palibe pamoyo wako. Ndiye kuti ukhala pa dziko lapasi
opanda phindu, kapena a purposeless life. Chifukwa chimene Mulungu anakulengera, anakulenga kuti ukagwire ntchito yake pa dziko lapansi. Komano sungaziwe ntchito yake, ntchito yako imene Mulungu anakupasa, ngati sukupezeka mu nyumba mwake. Akuti ndi mu nyumba mwa Mulungu mmene umaziwa ntchito yako. Haleluya. Kodi iweyo pamene wakulira unaziwa bwanji kuti kukacha ndikuyenera kukolopa, ndikuyenera kusesa? Unaziwa bwanji kuti kukacha ndikuyenera kuti ndisuke mbale? Unaziwa zimenezo chifukwa cha munyumba amene munyumba amene unabadwira. Akuti munyumba imene wewe wabadwira ndi munyumba amene umaziwa za ntchito yako. Ambiri mwa ife tikukhala moyo wopanda phindu chifukwa sitimaziwa chimene ifeyo tikuyenera kuchita, ndipo sumaziwa chimene iweyo kuyenera kuchita chifukwa palibe oti akuuze ntchito yako. Ntchito yako ili mu nyumba ya Mulungu. Akuti ukapezeka mu nyumba ya Mulungu ndi mmene ukaziwe kuti ineyo ndikuyenera kuti ndisisuka mbali, ineyo ndikuyenera kuti ndizisesa, ineyo ndikuyenera kuti ndizilalikira, ineyo ndikuyenera kuti ndizithandizira utumiki wa Mulungu pakupereka, ineyo ndizithandizira ufumu wakumwamba kuzera m'mayimbidwe, kuzera mkulalikira, kuzera mkuphunzitsa. Akuti ukapezeka mu nyumba ya Mulungu ukaziwa za ntchito yako. Tisapite ku chalichi ndi cholinga choti pa tsiku lomaliza akwaya azabwere pa khomo la kwathu pazakhale service. Akuti chimenecho ndi cholakwika. Ukhale ndi chalichi kuti ukaphunzire, ukaziwe ntchito yako. Ukaziwa ntchito yako ija ukayambe kuyendamo mu ntchito ija. Akuti chimenecho ndi chimene Mulungu akufuna. Haleluya. Kodi chifukwa chani timapita ku chalichi? Akuti tikaziwe ntchito yathu. Ukaziwa ntchito yako ukayambe kugwira ntchito imeneyo. Aefeso chapter 4 verse ya 1. Akuti muzindikire ichi, Mulungu anakuyitanani ndipo muyende malingana ndi mayitanidwe anu. Ngati ntchito yako ndikusesa, akuti zisesa. Ndi chimene mawu akutanthauza papo. Ngati ntchito yako kuli kulalikira, zilalikira. Ngati ntchito yako kuli kuphunzitsa, phunzitsa. Ngati ntchito yako kuli kupereka, zipereka. Ngati ntchito yako ili kuthandizira, zithandizira. Akuti pamenepo ndiye kuti ukuyenda mayitanidwe ako. Funso langa nali, kodi mayitanidwe ako ndi atiwo? Sungaziwe za mayitanidwe ako kunja kwa chalichi. Ukuyenera ukapezeka mu chalichi kuti ukaziwe chimene Mulungu akuyitana kuti ukapange. Akuti sakhale moyo opanda phindu. Moyo opanda phindu ni moyo umene umakhala usakuziwa chimene ukuyenera kupanga. Zaka 20 sukuziwabe chimene Mulungu anakulengera. Zaka 30 sukuziwabe chimene Mulungu anakulengera. Zaka 40 sukuziwabe chimene Mulungu anakulengera. Akuti pamenepo ukukhala moyo opanda phindu. Umaona ngati kuti zako zikuyenda kapena zinthu zili bwino pamene zisali bwino. Akuti moyo wako uzasangalatsa Mulungu pomalizisa ntchito imene Mulungu anakupasa. Akuti Ambuye Yesu ananena kwa Mulungu, akuti I have glorified your name. Ndalemekeza zina lanu. Chifukwa chani? Ndamalizisa ntchito yanu. Kodi ndi ntchito yanji imene ukugwira imene pa tsiku lomaliza uzanena kuti Ambuye ndamalizisa ntchito yanu? Akuti Paulo inafika nthawi anayankhula mawu, akuti ndathamanga mokwanira. Akuti ndamalizisa ntchito imene Mulungu anandipasa. Nanga kodi iweyo ntchito imene Mulungu anakupasa nditiyo? Ntchito imeneyo sungayiziwe kunja kwa chalichi. Ukuyenera ukapezeka mu nyumba ya Mulungu kuti ukaziwe, ukaphunzire za ntchito yako. Aefeso 4 yemweyo verse ya 7 akuti komabe aliyense wa ife adalandira mphaso yake ya ulere molingana ndi imene Khristu amaperekera mphaso zake. Mawu akuti wina aliyense analandira chani? Analandira mphaso yake. Ngati sukuyenda mu mphaso yako, uziwe kuti sunazindikire chabe kuti kodi mphaso yako nditiyo. Uzindikira bwanji za mphaso yako?
mphaso yako izindikira pamene ukupezeka mu nyumba ya Mulungu. Ukapezeka mu nyumba ya Mulungu ukazindikira za mphaso yako. Kulibe zoti ajawo Mulungu anadalisa ali ndi mphaso, nawenso uli ndi mphaso, sunaiziwe chabe. Ukuyenera ukapezeka mu nyumba ya Mulungu nakhalisamo namaphunzira akuti kenaka ukazindikira mphaso yako nayamba kuyenda mmenemo. Akuti pamene ukuyenda mphaso yako ndiye kuti ukuchita ntchito imene Mulungu anakupasa. Aefeso 4 yemweyo vesi ya 11 mawu akuti iyeyu ndi amene adapereka mphaso kwa anthu. Mphaso zake zinali zakuti ena akhale atumwi, apostol, ena akhale aneneri, profeti, ena alaliki, evangelist, ena abusa, pastor, ena akakhale aphunzitsi, a teacher. Akuti Mulungu anapereka mphaso kwa anthu amene wawa. Kodi anapasiranji mphaso imeneyi? Pa vesi ya 12 akuti ntchito yawo inali yakuti akonzeretu anthu a Mulungu. Akonze chifukwa chani? Kuti akagwire ntchito yotumikira ndi kulimbisa mpingo umene uli thupi la Khristu. Ukuyenera ukapezeka mu nyumba ya Mulungu kuti ukakonzekeresedwe ku ntchito imene Mulungu anakupasa. Ngati umathawira ku chalichi ndiye kuti sukazikonzekeresa ku ntchito imene Mulungu anakupasa. Choyamba sukayiziwa ntchitoyo. Ndiye ngati ntchitoyo sukuyiziwa sungakonzekere. Ndiye akuti ukapezeke ku chalichi kuti ukaziwe ntchito imene Mulungu anakupasa. Ukayiziwa ntchitoyo uzikonzekerese, ukhale kaswiri, ukhale katakwe pa ntchitoyo kuti ukagwire ntchitoyo molimbika, mokakwanirisa. Pa tsiku lomaliza ukanene kuti Ambuye ndakulemekezani, ndakusangalasani, ndamaliza ntchito imene munandituma. Ndangati mwa ife tingayimirire nanena kuti Ambuye ndikugwira ntchito imene munandipasa. Kodi ntchito imene Mulungu anakupasa ukuyiziwa? Sungayiziwe ntchitoyo ngati umathawira ku chalichi. Sungayiziwe ntchitoyo ngati nchalichi sumalowamo. Sungayiziwe ntchitoyo ngati chalichi ulibe. Akuti ukapezeke mukachisi wa Mulungu, ukapezeke mu nyumba ya Mulungu kuti ukaziwe ntchito imene Mulungu anakupasa. Ukayiziwa ntchitoyo ukakhale momwemo kuti ukaphunzire kuti kodi ntchito imeneyi ndingayigwire bwanji. Chimenecho ndi chimene Mulungu akufuna. Tikamawerenga Luka chapter 2 verse ya 49 Ambuye Yesu amayankhula, makolo amasakasaka, kodi mwana wanga ali kuti? Mwana wanga ali kuti? Akuti anazungulira. Akuti komaliza anakampeza mu nyumba ya Mulungu. Akuti kodi iwe tiyamba kukusakasaka kuyambira zulo, kuyambira zana, kodi chifukwa chani ukutivutisa choncho? Anafusafuso. Akuti kodi simukuziwa kuti ndikuyenera kupezeka mu nyumba ya Mulungu? Chifukwa chani Ambuye Yesu amayenera kupezeka mu nyumba ya Mulungu? Amaziwa kuti Mulungu apasa ntchito, ndipo ntchito yawo izayamba akakwanitsa zaka zingati? Akakwanitsa zaka 30. Ndeno pa zaka 12 Ambuye Yesu anali bize kumaphunzira mawu, kumamvesera kuti kodi kulalika ndi chani, kodi mawu a Mulungu ndi chani, kodi mzimu wa Mulungu ndi chani, nanga kodi munthu akamati abatizika kodi ubatizo zimatanthauza chani. Akuti Ambuye Yesu anali bize kuphunzira za ntchito yawo. Ntchito imene Mulungu anakupasa ukhoza kugwira mawiki 3, ukhoza kugwira chaka chimodzi, ukhoza kugwira zaka 3, zaka 5. Komano kukonzekera ntchito ija akuti pamene iweyo wazindikira kuti neyo sopano ndikuyenera kuti ndikapezeke ntchalichi, akuti ukafase ndi mawu a Mulungu, ukaphunzire tsiku lina lonse kodi Mulungu akuti chani. Akuti pamenepo ndiye kuti uzikonzekeresera ku ntchito imene Mulungu anakupasa. Ndi ntchito yanji imene Mulungu akupasa? Nkutheka ntchito imene Mulungu andipasa sindikuyiziwa bwinobwino. Kodi ndiyiziwa bwanji? Akuti uyiziwa pamene uli ndi akhristu nzako, azako mu nyumba ya Mulungu. Pamene uli nyumba ya Mulungu ukazindikira za ntchito yako. Haleluya.
masanano tayankha funso lakuti kodi tchalichi ndi chani? Paulo akuti tchalichi ndi iweyo, ndipo Ambuye Yesu akubwerera kuzatenga tchalichi lawo, kuzatenga iweyo. Komanso waphunzira kuti chifukwa chani ukuyenera kukapezeka ku tchalichi. Ukuyenera kukapezeka ku tchalichi kuti ukaziwe, ukazindikire za ntchito imene Mulungu akupasa. Ukuyenera kukapezeka ku tchalichi kuti ukazikonzekerese ku ntchito imene Mulungu akupasa, kuti pa tsiku lomaliza ukanene kuti Ambuye munandipasa ntchito iyi ndipo ndayigwira ndi mphamvu zanga zonse, ndakulemekezani. Ndangati mwa ife tikuziwa ntchito imene Mulungu anatipasa? Ndangati mwa ife tikuziwa za ntchito imene tikuyenera kuyendamo? Akuti sungambe kugwira ntchito imene usakuiziwa. Ambiri mwa ife mphamvu zikutha, tikuononga ndalama pa zinthu zoti sitimayenera kuti tizipanga. Akuti choyamba ukaziwekaye kuti ntchito yanga nditiyo. Ukaziwa ntchitoyo ndi pamene Mulungu sopano akakuuze kuti zomwe ndakupasa ndi zokwanira pa ntchito imene ndakupasa. Timaona ngati ndife operewera. Chifukwa chani? Sitimaziwa ntchito yeniyeni imene Mulungu anatipasa. Ukaphunzire za ntchito yako, ukaziwe za ntchito yako pamene kupezeka mu nyumba ya Mulungu. Ndofuna ukapemphere kuti Ambuye ndipaseni chisomo. Ambuye Yesu amamuuza Simon Peter, afunsa gulu ophunzira onse, ineyo ndine ndani? Ena aja amvekere, ena amati ndinu Eliya, ena amati ndinu Mose, ena amati ndinu uja amati mukubwera. Then akuti ine sindikufuna zimene anthu ena akuti, komano kodi inuyo mumati ineyo ndine ndani? Simon Peter akuti anayankha msangamsanga, akuti ndinu Khristu mwana wa Mulungu wa moyo. Ndinu Khristu mwana wa Mulungu wa moyo. Ndipo Ambuye Yesu anamuyankhula akuti si iweyo wayankhula zimenezi, koma Mzimu amene ali mkati mwako ndi amene akuwululira chimene chili mwa ineyo. Ndipo kuyambira lero, chifukwa cha vumbulutso limeneli, chifukwa cha zimene wayankhula papazi, pa iwe ndizamanga tchalichi. Chifukwa cha vumbulutso limeneli, chifukwa cha chimene wayankhula papachi, akuti kuyambira leroli zina lako siweso ndani? Siweso Simon ayi, akuti ndiwe Peter. Pa iwe ndimanga chani? Akuti pa iwe ndimanga kachisi. Chifukwa cha Mzimu umene unali mwa Peter, unali mwa Simon, umene unamuwululira za chimene Ambuye Yesu ali, akuti chifukwa cha chimenecho, akuti zina la Simon linasinthika. Simon nakatchedwa ndani? Nakatchedwa Peter. Ambuye Yesu anali akuphunzitsa, ndiye amafuna aziwe kuti kodi zimene ndakhala ndikuphunzitsazi, kodi anthu amenewa amamvadi? Zimene ndakhala ndikuphunzitsazi, kodi anthu amenewa akhala akuzichitadi? Amafuna aziwe. Ndipo anamuona Simoni akuyankha akuti inuyo ndinu Khristu mwana wa Mulungu wa moyo. Akuti excellent, kuyambira lero ndiwe sopano Peter, ndipo pa iwe ndimanga chani? Ndimanga kachisi wanga. Ndofuna kuti ukapemphere kuti Ambuye ndipaseni kuthekera kuti nanenso pa ine mukamange kachisi wanu. Pa nthawi ino nawenso pemphera kuti Ambuye ndipaseni mavumbulutso akuya, kuti nanenso zina langa likasinthike, nanenso pa ine pakhale kachisi wanu. Haleluya. Pemphera pamene ulipo. Play. Ambuye sinthani moyo wanga, inenso ndipaseni mavumbulutso akuya, kuti pa ine pakakhalenso kachisi, monga mmene pa moyo wa Peter munayikapo kachisi chifukwa cha mavumbulutso akuya amene machokera pa iyeyo kuzera mwa Mzimu wanu. Nanenso Ambuye ndipaseni mavumbulutso. Pamene ndikuwerenga mawu anu ndikapeze mavumbulutso. Pamene ndikuwerenga mawu anu ndikapeze mavumbulutso. Ndikachite za inu. Pemphera. Ambuye mangani kachisi wanu pa moyo wanga, mangani kachisi wanu pa moyo wanga. Play. Mangani kachisi wanu pa moyo wanga.
muzina la Yesu Kristo. Pemphera. Thank you Father, thank you Jesus. Ambuye ndipase ndikuthekera kuti nthawi zonse ndizikapezeka mnyumba mwanu. Akuti Ambuye Yesu amapezeka mnyumba yanu kuti akaphunzire za ntchito imene munapasa. Akuti kodi simukuziwa kuti ndena kupezeka mu nyumba ya Mulungu? Nawenso pemphera kuti Ambuye nthawi zonse ndikakhale mu nyumba mwanu, nthawi zonse ndikazindikire kuti mu nyumba mwanu ndikapezekemo. Pray. Chisomo chopezeka mu nyumba ya Mulungu chikhale pa iwe muzina la Yesu Kristo. Ambuye Yesu amafunafuna, amasakasaka, anauza akuti kodi simukuziwa kuti ndikuyenera kupezeka mu nyumba ya Mulungu? Nawenso sande kubwerayi akazamba kusakasaka uzauza kuti kodi simaziwa kuti ndikuyenera kupezeka mu nyumba ya Mulungu? Lachiwiri, kodi simaziwa kuti ndimayenera kupezeka mu nyumba ya Mulungu? Ikazakhala Friday uzane naso, kodi simaziwa kuti ndikuyenera kupezeka mu nyumba ya Mulungu? Landira chisomo chomapezeka mu nyumba ya Mulungu nthawi zonse. Akuti mu nyumba ya Mulungu ndiye kothawira kwako, mu nyumba ya Mulungu mayankho ako, mu nyumba ya Mulungu muli daliso wako, mu nyumba ya Mulungu muli mamasidwe yako. Pemphera. Ambuye ndifuna chisomo chopezeka mu nyumba ya Mulungu. Mu nyumba ya Mulungu muli ntchito yako, mu nyumba ya Mulungu muli kuphunzira ntchito imene Mulungu anakupasa. Mu nyumba ya Mulungu ukazindikira za chimene iweyo uli. Pemphera. Ambuye ndipaseni chisomo chomapezeka mu nyumba yanu, chisomo chomapezeka mukachisi wanu. Ambuye Yesu anayankhula akuti kodi simaziwa kuti ndikuyenera kupezeka mu nyumba ya Mulungu? Nawenso pemphera kuti nthawi zonse ndikapezeke mu nyumba ya Mulungu. Anthu akamandisakasaka ndili mu nyumba ya Mulungu. Anthu akamafuna kuti tikasewere mpira ndili mu nyumba ya Mulungu. Anthu akamafuna kuti tikacheze tikasewere ndili mu nyumba ya Mulungu. Ndifuna kufanana nanu Ambuye popemphera. Ndifuna kufanana nanu ndifuna kufanana nanu Ambuye popemphera. Ndifuna kufanana nanu ndifuna kufanana nanu Ambuye mayendedwe. Ndifuna kufanana nanu ndifuna kufanana nanu Ambuye. Atate muzina la Yesu Kristo tikuyamikani chifukwa cha mawu anu. Mawu anu amene ndi moyo wathu, mawu anu amene ndi tsogolo lathu, mawu anu amene ndi machiritso athu, mawu anu amene ndi mamasulidwe, mawu anu amene ndi tsogolo lathu, direction yathu kapena machiritso athu. Ambuye tikuyamikani chifukwa iye amene anabwera wakudwala Ambuye mwamuchiritsa, iye amene anadwala Ambuye mwachiritsa, amene amafuna mamasulidwe Ambuye mwamasula, amene amafuna kuziwa za tsogolo lake Ambuye mwamuonekera. Ambuye mukatamandike, Ambuye mukakwezeke. Mwaperekanso chisomo chopezeka mu nyumba mwanu. Ambuye ndi pemphero langa kuti ana anu chisomo chimene mwapasachi chikhazikike pa moyo wawo, pasakhale wina owalandanso, mu dzina la Yesu Kristo.